Nainche bono nateba ng'a na estima, lakini ntoramanya buya buya ase eng'encho, obomaene mboro arose abanyagitari. Egento morakore abanyakenyoro, na abaanto baito ba ekanisa, moratobwatesie, tomanye obomaene bwa omwana oyo ng'a nki kiamoria. Amatokeo arwe nyagitari tomanye nki kiamoria, naende taiyo nabwate gaki eywo amakene naro mbwate, gaki motosaberane. One, two, three. Inche ase amarieta aya nkorokwa Milka Nyaboke Kirera, Michelle na omochokoro one. Bono mambia abana aba baboka mambia nabatebi bagende ekanisa baikere, baikere ebirasi bia mambia ekiagera nabio bikobania abana basomigwe chinsa chia mambia. Omwana oimoka ogenda ekanisa. Bono inche ko narure iga iga nanyora ebirasi biarire, na amasabo agendererete. Natenena nchera, ekiagera mbagendererete amasabo bakora gosaba amasabo babwate, bare gosaba amasabo naro barenge abanto gose mbane iga batano bare gosaba amasabo ekiagera konyora tindaika kanisa. Bono ake igo nigo bagoteba ng'a rimia estima rimia estima rimia amakondo rimia estima, nintegererete namanya konyora ng'a nomoche korora na ogosamusu gocha, bono yaba onde na ogokumia, yaba onde na omoichano ekiagera kondiera omwana one ekiagera omwana one tanya koakera nse, tanya korwara, tanya gokundurume, bono gaki nonye inche esabu yabe ng'itete gaki, yabo ng'ichanete kende nkeri ngokora. Michelle Mbeki, agosoma Riomweri Primary School, are grade 3. Korwa igoro nabo twarenge nere buya mpaka rituko rikaera wakafanya usafi ase ekerasi kiabo, goikera togatigana buya. Bono ekero tokoigwa ng'a osirire, naintwe nabo twasitoka buna esukuru twaminyoka goika twaenekirie ng'a ekeene onyarire koba gagotimoka, na nare gosaba ng'a abaibori torende abana ande onsi ase tokoba, let us be careful. Torende abana egere Nyasae nere nario agotobwatisia buna abanto abanene, na totebie abana babo cautious wherever they are.